Аԥсуаа жәытәнатә аахыс аҩыҟаҵара рнапы алакын, ирааӡон еиуеиԥшымыз аӡахәақәа, ажь иалырхуан гьамала иԥшшәыла ихыркыз арыжәтә. Аҵыхәтәантәи ашықәсазы ари ааглыхратә хырхарҭа мҽхакы ҭбаала знапы алаку маҷуп ҳәа азыԥхьаӡоуп. Аԥхьаҟа аӡахәа ааӡара аларҵәара аиоурц ауааԥсыра аднаԥхьаларц азы Аԥсны аҩқәеи аӡқәеи рнаԥхгара жәабран мзазы аԥсуа ҩқәа рмилаҭтә еицлабра рыларҳәеит. Уи хықәкыс иаман аҭыԥантәи аҩыҟаҵаҩцәа ацхыраара рыҭара. Ари аицлабра рхы аладырхәит 40-ҩык инареиҳаны аҩыҟаҵаҩцәа. Ас еиԥш аконкурс ыҟоуп ҳәа заҳаз ауааԥсыра гәахәара дула ирыдыркылеит. Дара аконкурс ахь инеирц азы 200 литра еиҵамкәа рнапала иҭарҭәаз аҩы рымазар акәын. Аӡахәа ааӡара ари имариам усуп, рҳәон дара. Аҩы аиқәаҵәоуп ҳара иҟаҳҵо аиқәаҵәа. Аӡахәа молдавский аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ажь ахаҭабзиара хәыҷык иаҳа илаҟәит уҳәар ауеит иаҳа. Хыхь еиҳа ҽакала ибзианы ахала иҟалон. Уажәы уацхраароуп, ашықәсан хәышә анҭаҳҭәо ыҟоуп, ашә анҭасҭәо ыҟоуп ашықәсан, уи аҭиразы. Убри иҭаҳҭәо ахаан литрак дәылганы иаҳҭиӡом. Аҩны иааиуа ицо, нас ауаҭахы. Ирацәаны исымоуп, ажь аиқәаҵәа сымоуп. Аԥсуа ажь сымоуп. Ахкқәа ҩба хкқәа сымоуп. Аҩы рацәаны иҟасҵоит. Сабгьы уи дызкын аамҭала. Ҩыцқьа иара ишаалҵаз, 600 литра 700 сеиҵзымкәа иҭасҭәон. Агьыс? Агьыс ашьақарда уи хԥа-ԥшьба тонна рҿынӡа снеиуеит, аҭира азыҳәан аԥхынра асасцәа иаҳзаауа. Аконкурс алҵшәақәа аихшьаалара иалахәын Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа, аекономика министр Кристина Озган, атәыла ахада иусбарҭа аиҳабы Алхас Кәыҵниа. Аиԥылара аартуа Аԥсны аҩқәеи аӡқәеи реиҳабы Николаи Ачба иҳәеит, ас еиԥш аицлабра аиҿкаара ргәы иҭеижьҭеи акыр шааҵуаз, аха ҳара иҳаздыруамызт аҩы ҭазҭәо анаплакыҩцәа анхацәа ирҭагылазаашьа, иҳадыргало аалыҵ зеиԥшроу, аха ҳгәыӷрақәа башамхеит, иҳәеит иара. Аконкурс аҿы аиааира згаз рыхьӡқәа рҳәаанӡа уи иалахәыз ирылаҳәан, дара анаплакы Аԥсны аҩқәеи аӡқәеи рыхьӡала афранцызтә уалырқәа ҩба-ҩба ҳамҭас ишранашьахо, иара убасгьы Франциантәи иаагаз ажь еиҭаҳатәгьы. Аицлабра алахәылацәа рахь атәыла ахада иҟаиҵаз адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит АПК-анҵа аиҳабы Инна Џьынџьал-ԥҳа. Аконкурс еихшан хы-хәҭакны, актәи аҿы иалыркаауан аҩы шкәакәа, аҩбатәи аҿы аҩеиқәаҵәа, ахԥатәи зегьы иреиӷьхаз агран-при. Актәи аҭыԥ аанызкылаз 300 нызқь мааҭ аԥаратә ҳамҭа, аҩбатәи 150 нызқь мааҭ, ахԥатәи 50 нызқь мааҭ. Абас аҩы шкәакәа аконкурс аҿы ахԥатәи аҭыԥ даԥсахеит Ҳаџьараҭ Кәыҵниа, аҩбатәи аҭыԥ Денис Амиџьба, актәи Нугзар Ашәба. Аҩеиқәаҵәа аконкурс аҿы ахԥатәи аҭыԥ Адамыр Ахба, аҩбатәи аҭыԥ Нугзар Ашәба, актәи Сергеи Гадлиа. Дара зегьы ҭабуп ахырҳәааит рыҟаҵамҭа аҩы иаҭаз ахәшьара. Ҳабацәа, рабацәа ус технологиак рыман, уи ала ҳныҟәар, уигьы технологиа бзиан иара аамҭазы, аха иахьа аамҭа аҭыԥ аҿы игылаӡам, ԥхьаҟа ицоит, ажьгьы даҽакхеит, аҳауа даҽакуп, ажь бзиа ааӡара даара иуадаҩуп. Ус зынӡа ихьанҭаӡоуп, ауаа ацәсыршәарц сҭахӡам, аха ҩнапыкла иаҳкыр ибзиахоит. Ари ҳажәлар ирыхәо акоуп. Иара убасгьы ақыҭанхамҩа министр иаԥнаҵеит аҳамҭа зегь раасҭа еиҿкаау аӡахәаҭра ҳәа, уаҟа аиааира ааникылеит Ҳаџьараҭ Кәыҵниа. Иара инапаҿы иҭан 100 нызқь мааҭ аԥара. Ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа иҳәеит, ас еиԥш аконкурсқәа рымҩаԥгара акыр шаҵанакуа, ари аус аҿы даргьы ацхыраара шыҟарҵо. Сҳәарц иҭахузеи, Аԥсны аԥсуаа еснагь ирыман акультура, атрадициа, адгьыл ақәаарыхра, ажь аарыхра, аҩ бзиа аҟаҵара, иахьа имҩаԥысуа ахҭысгьы абри аӡыргара иазкуп ҳәа иҳаԥхьаӡоит, убри аҟынтәи ҳаргьы ааԥхьара анҳау, гәахәарыла ҳхы алаҳархәит, ишәыдысныҳәалоит зегьы, ҟалап зегьы рхы лзаламырхәызаргьы, избанзар Аԥсны акырӡа ирацәаҩуп, иахьа излазгәаҳҭало, апроектқәа иалахәу, ажь аазрыхуа, аҩ бзиақәа аҟаҵара згәы иҭоу, аԥхьа аперспективақәа змоу. Ари аицлабра аӡбаҩцәа ирҳәон, ирыдгалаз аҩхкқәа зегьы шыбзиаз, зхаҭабзиара лаҟәызгьы шыҟаз, аха аԥхьаҟа ари аус ишацҵалатәу. Иара убасгьы аицлабра аҳамҭа хадақәа ируакын Гран-при. Уи даԥсахеит Саид Званбаиа, иара инапаҿы иҭан миллионк аԥара. Фатима Гергиаԥҳа, Лилиан Маршьанԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.